Tuirmai ita hakat hela tan ba iha munisípiu Bobonaro, ami-nia belun Humberto dos Santos, atu relata informasaun mai ita hotu, informasaun kona-ba organizasaun arte marsiais Ikatan Pencak Silat Kera Sakti IKS, inimigu ho ema korruptór sira. Reportajen kompletu, Humberto dos Santos. Lia ne'e hato'o husi membru organizasaun arte marsiais Ikatan Pencak Silat Kera Sakti IKS, munisípiu Bobonaro, Domingos do Rego Soares ba RTTL, sábadu fin de semana wainhira hala'o semináriu iha salaun Kámara Tuan Dioseze Maliana. Domingos do Rego Soares hatutan, organizasaun arte marsiais labele sai perspetiva ba partidu polítiku no ukun-na'in sira. Tanba ne'e husu ba membru arte marsiais Ikatan Pencak Silat Kera Sakti no sira seluk atu kria pás no estabilidade. No momentu ida-ne'e mós, iha oras ida-ne'e, no minutu ida-ne'e, ita tenke hamutuk hodi kombate konflitu. Hatudu ba ita-nia lideransa nasaun nian katak ita la'ós tan ona hanesan sira-nia perspetiva. No ita mós tenke konsiente katak ita-nia inimigu loloos mak sira ne'ebé ukun hanehan ita. No ita-nia inimigu loloos mak sira ne'ebé korrupsaun. No ita-nia inimigu loloos mak dezempregu, la iha kampu de traballu. La'ós ita mak sai inimigu de. Iha biban ne'e prezidente organizasaun arte marsiais Ikatan Pencak Silat Kera Sakti IKS munisípiu Bobonaro, Álvaro do Rego, husu ba membru IKS atu respeitu membru organizasaun arte marsiais seluk, atu bele garante pás no estabilidade. Tanba tempu to'o ona, juventude sira hamriik hodi kontribui ba dezenvolvimentu nasionál. Tan, atu ema hotu hakarak moris hakmatek no organizadu iha rai doben Timor-Leste. Liuliu iha ita-nia munisípiu Bobonaro, inklui iha postu 6 ninia laran. Respeitu maluk seluk non organizasaun no organizasaun, nune'e estabilidade, unidade mosu iha sosiedades ne'ebé mais modernu iha ita-nia rai doben Timor-Leste. Ida-ne'e ha'u sita hela tema ne'ebé ita foti iha momentu semináriu ida-ne'e, atu ita bele banati tuir ita-nia oradór na'in hira sei esplika no sei lori matéria hirak-ne'e sai sasukat ida atu sai juventude ne'ebé maduru iha rai doben ida-ne'e, liuliu ba iha ita-nia komunidade sira-nia leet. Nune'e sai Kera Sakti ne'ebé mak di'ak, no membru juventude ne'ebé mak di'ak ba kualkér kolega sira hotu iha momentu ne'ebé de'it. Semináriu ne'e hetan partisipa husi membru organizasaun arte marsiais Ikatan Pencak Silat Kera Sakti IKS munisípiu, inklui estrutura nasionál, no lideransa komunitáriu suku no postu administrativu munisípiu, inklui autoridade seguransa. Husi munisípiu Bobonaro, Humberto dos Santos, ba RTTL.